kobi ya kgaolo ya bohlano temana ya 15. O nwe metsi a sekoti se o se tjhekile, metsi a phallang meeding ya sediba se e leng sa hao. Na didiba tsa hao di ka kollela sebakeng jwang? Melatswana ya tsona e ka phallela mabaleng a motsena, ebe leruo la hao o nnotsi, o seke wa di kopanela le ba bang. Sediba sa hao seke se hlohonolofale, o thabele mosadi wa botjha ba hao ya ratehang jwalo ka kgama, ya kgahlehang jwalo ka tshepe. Sefuba sa hae se nne se o kgodise ka mehla, lerato la hae le o thabise pelo ka ditshiu tsohle. Mora wa ka, o ka hapua jwang ke mosadi wa letekatsi, wa ikamanya jwang sefuba sa mosadi o sena? Bane metsamao ya motho e pontsheng ho Jehova, ke yena ya lekolang mehlala ya hae yohle. Molotsana o tla tshwaswa ke makgopo a hae, a bofshwe ka marapo a dibetsa hae. O tla shwa ke ho se rutehi, a lahlehe ke boatla bo boholo ba hae.